Thobela le kae? Nna ke nna Mamiki from Spitspent. Ne ke kgopela thuso go lena ka molapeng la ka magae hobane lapa la ka magae le tlhakatlhakane re ile folotsoko re o nyaka thuso ba re botsa gore santse re tshwanetse re nyake motho o mongwe re tswe ka mo lapeng la ka magae hobane ntho e leng ka magae bona ba ka sekile ba gona go intsha. So ra ka gore maybe re sa le gona ka magae re maybe a no re fokoletša a rola ra seno a re fokoletša re no rawa maybe re tla ba kaone go no tshwana dilo tele bile o ka re ke ge di go oketšea ra boa gape ka nyaka mothotsoko wa ko kerekeng a tla ka mogae the same le ena a bolela the same thing he mmao ka a sa phela a re mo nyakele stene re montšhe re mo alafa ebane re nyakile stene o ko re mo alafela no ko steneng so ra re nna gompa le re ka sethore sa kgone bane a re ne masheleng re boa ka gaile re bona le lena gore ra itshokolla ga re ne selo ra boa gape ra nyaka mothotsoko motho a re botsa gore go na dilo tse di gore ba di epetse ka mogena go dintšha rena re ka se kgone so ka ge ke ile ka kwa gore lena la kgona go thuša batho so ke ile ka ba tlhalosetša ka mogae ka rawa go ne le batho ba ga Dr. Moremi o thuša batho ka o ntšha dilo ka mo metseng so ne ke fela ke motheletša mo motse mo pitšeng tše kgolo so ka no rawa no ke ba tlhalosetše ka mogae ke le ke ba tlhalosetša ba re e nngwe le nngwe bona ba e amogele selong ba ka kry-a thušo ka molapeng gobane le bana le ba butaka le bona ba makgoweng a ba tshwana ko boa gae o mongwe bile o tshwara 5 years ngwao sala ya tshwana ko boa gae ba bangwe ba rera gore re nyako tla gae mara gore ba thibela keng gore ba re sa tsebe rena ka mogae ba re leng gona ka mogae re no fela re kwa ntlo e namela godimo ga dintlo e foloa e no tsamaya furutso no kry-a metlhala o kry o kare ke ya ditonki ba le re no ba ke sa kwešiše gore gabotse maphelo a rena a tsamaya jwang ene le nna mo bophelong ba ka like ke ne le lora boshu ke ne le bana ba bantši o kry ke no lora ke imile nakong ke belei ke ne le lora ke robala le motho a ke kwešiše gore like bophelo ba ka bo ya ntse bo ya kae no nako nngwe o kry ke re ke a tsoa o kry maoto a palela gore ke tsoe ke no rawa e fela go tlaloka wa tsebang ke modimo tsotlhe ka moka di tseba ke yena ile mma rena a tlo re tloela a re šia wa tseba ke ile ra ka re ka mogae ke ba tlhalosetša ke re tshwanetse gore re nyake motho le gore o tlo re thuša ba re monna ba rawa wena o dira ko rona o nyaka gore rena re theletše wena gore santse re diriso bona ka mogae ba nyaka motho le gore o tlo ba thuša nna motho la se re thuše motho la thuša papa le fejana ka mogae fela nna le o tlhapišwa se re tlhapišiwe e fela ka no e tloela ya feta ka no rawa mme dilo di tla rentše o ya o ntse o tsamaya a wa lo ta tsamaya botse wale ke no bona ke tsamaya o kare ke boe ke robetse boshu ke no bona ke le mo monyameng lo ja ka re tsamaye ga botse ge ke re ke o maketa lo ja ka di tsamaye ga botse ke a palelwa e ke dula le motho re no kgawana o ntle le lebaka ntle le gore ke mo dirileng o no thetša batho ko tseleng ba motho ba rawa motho o dia 1 2 e fela ke no ba ke sa tsebe gore nna mo bophelong ba ka ke iputša gore why ke sa rate ke batho mara ke fela ke re o lokile tše ntšhi di tseba ke modimo nna ke no ba ke te kgopelela thušo go lena for ka molapeng la ka mogae gobane lapa le šu ke bona o kare la thubega la pšhatlega la bana ba ka mogae ba phatlalela no ba sa tsebe gore bothata ke tla re ke eng gobane ntho e leng ka mogae ya re tshwenya le rena mašiu ile ra boa gape re nyaka mothotsoko a e tswa le makgoweng motho la tla ka mogae o la fihla ka mogae a ndumediša ka modumediša se seno ke fetša go modumediša re o ka thabela wa re amogela ka tše le gore re tlo o direla tsona na ka ra wa nna e nngwe le nngwe ke a amogela e selo re ka no kry-a thušo ka mogae ka molapeng le nngwe le nngwe ke yona dimtša di bofilwe le nngwe le nngwe ke yona wa ba tsena ka mo ntlong ba re kgopela go khunama o rapediše ka khunama le bona ra ka rapela le bona ra rapela le seno re fetša a tsena ka moreng ya papa
a searcha o tlile le ntho nngwe no ba le gore ke ne ke sene founu ke be ke khathile ntho teng o ka re ke ba khathile mosela ke no ba sa tsore kwa phofolo ba reng keng a re ntho ke yone le tshwenyang ka molapeng ya bushu ya phela ya tsamaye di a metlholetlhe ba le ke ma sa kushishe ga botse o le a re monna re le wena mo phelong ba o tlhoka thuso ka bothata ba santse o kry motho le reng o tlo thuša ka semoya o ne le moya o montši nambila ra monara o tlhoka pelelo tšo ka moka tše ditloloka ka kry-a thušo ntola seno tsamaya le ona ke rawa maybe o tla boa tlo thuša wa motho la sa ne re mo nyakile salaeya a tsamaya wa le re bona no lo tšela di sa buile gape e sa no tsamaya gape re no fela re reka dijo a di fetse kgwedi metlheng ne re di rekile di fetša kgwedi no ona a di rekile a di fetse kgwedi tšhelete tša rena ke a golla bana mara ke tsebe gore ke diang ka yona papa ka wa gona mara a re tsebe mogola yona gore ke eng ka mogae jale di tsebe ke be ke re nna ke be ke kgopela thuso go lena ka re bophelo ba ka mogae ba nkimela ke setse ke le nna ke le ngwanyana ke ne ke noši ausa ka sala tlhokofala ka 2008 ke setse le banna fela deswe ke re banna ba gona ba bereka mamagweng a bane taba le lapa la ka mogae ba le ke lapa la ka mogae la nkimela ke ntho ke re kgopela thuso go lena ka re ke boletse le ena motswadi wa ka ngwana ka selong o boletse o ka bolela le bona ba kgone go thuša ka molapeng nna engwe le ngwe ke ya mogela ngwana ka nyaka thuso ka o rona ka thuso wa sotleya mo bophelong a wa nna batho ba bodimo nna ke di gopelela thuso.